Wat eis verbënnt, ass déi Suerg ëm Mënschlechkeet an de Jo zum Asyl. Dat ass eng grouss zivilisatoresch Errungenschaft. Mir verdeedegen déi. Jo, e Mënsch, deen aus politesche, reliéisen, anere Grënn verfollegt gëtt, muss kënnen Asyl an anere Länner fannen. Dat ass eng Saach, op déier mer bestinn an op déi mer alleguer mussen a kënnen houfreg sinn. Mir sinn awer als adr e bëssche méi streng vläicht wéi anerer, well mir bezéien eis op d'Asylrechtskonventioun vun 1951 an notamment den Artikel zwee, deen e bëssche vergiess gëtt, an dat sinn d'Obligatioune vum Refugié. Asylrechtskonventioun 51 hu mir hei ratifizéiert, ass also applicabel Lëtzebuerger Recht. Deen Artikel seet, Tout réfugié a, à l'égard du pays où il se trouve, des devoirs qui comportent notamment l'obligation, l'obligation de se conformer aux lois et règlements ainsi qu'aux mesures prises pour le maintien de l'ordre public. Dat ass internationaalt a Lëtzebuerger Recht. Elo gëtt hei gesot, mir maachen Ausnamen, well et ass u sech dat, wat mer hei sollen ëmsetzen, wann ee falsch Dokumenter mécht, also eppes, wat am Lëtzebuerger Strofrecht steet, datt een et net däerf maachen, faux en écriture, contrefait, falsifié, établi sous un autre nom que le sien un document d'identité ou de voyage, mä e Lëtzebuerger, deen dat mécht, mécht sech strofbar. An e Refugié, deen dat mécht, mécht sech strofbar. An e verstéisst géint d'Asylrechtskonventioun, verwierkt am Prinzip säi Recht op Asyl. E kann zréckgeschéckt ginn. E kann zréckgeschéckt ginn. An hei, oder och wann een dissimuléiert Elementer vu senger Identitéit, dat heescht, mir wären hei an engem Cas de figure, wou e Mënsch, dee seet, e wär verfollegt an engem anere Land, an dee mir ophuelen a soen, du hues selbstverständlech Schutz, well s de verfollegt gëss, wou mer awer da feststellen, datt e seng Identitéit net seet. Firwat soll en se verstoppen, wann e verfollegt ass? Oder en hëlt, wéi gesot, falsch Pabeieren, mécht falsch Pabeieren oder e mécht Demanden a puer Länner an esou weider an esou virun. Dat sinn alles u sech strofbar Saachen, wann den normale Lëtzebuerger oder Résident vun dësem Land mécht. Mee wat dann, wann en den Demandeur de protection internationale ass, op eemol net méi soll gëllen, obschonn d'Asylrechtskonventioun 1951 kloer eng Obligatioun vum Réfugié virgesäit, fir sech un d'Gesetzer an d'Reglementer vun deem Land ze halen, wou en ass. Mir soe wéi gesot Jo zum Asyl, däitlech, kloer Jo. E Mënsch, dee verfollegt ass, dee muss Schutz fannen. Awer e Mënsch, dee verfollegt ass, dee fälscht net seng Identitéit. Dee kënnt heihin, ech soen, deen an deen, hëlleft mer, wann ech gleeft, ech si verfollegt. Dee fälscht och keng Pabeiere fir un iergendwellech Avantagen ze kommen, déi em anescht vläicht guer net zoustinn. An dat ass, mengen ech, dee groussen Ënnerscheed tëschent Ärer Asylpolitik an eiser Asylpolitik. Wat eis verbënnt, ass alles, wat humanitär ass, alles, wat mënschlech ass, alles, wat Leit soll hëllefen, déi verfollegt ginn. A wat eis trennt, dat ass déi kloer Absicht, all Mëssbrauch wierklech ze verhënneren. Et gëtt mat eis kee Mëssbrauch vum Asylrecht, et gëtt keng illegal Immigratioun aus Virwänn, déi net an der Asylrechtskonventioun stinn. Dat alles maache mir net. Mir halen drop, datt déi Leit, déi kommen an déi eis wëllkomm sinn, wa se Schutz brauchen, sech un d'Gesetzer an d'Reglementer vun eisem Land halen an den Ordre public net a Fro stellen, sou wéi et Gesetz ass. Ech soen lech Merci.